Each house is characterized by the same basic shape, but sets itself apart by different design features and materials. The impressive red brick tower on the right-hand side is a 5-star main plaza hotel and water house. Its golden pinnacles often beat the sunlight, and the tower offers fantastic views over Frankfurt's skyline from its upper floors. Linke Hand voraus können Sie schon die Türen der Europäischen Zentralbank sehen. Diese befindet sich auf dem Frankfurter Großmarkthalle, der 2007 eingestellt wurde. Die alte Großmarkthalle steht unter Denkmalschutz und verschmilzt in Teilen, mit denen sich Verträge im Hochhaus samt Groundscraper zu einem Gesamtensemble. Vor der Strecke liegt das, ja? Auf das Architektenbüro am 18. März 2015 wurde das Gebäude offiziell eingeweiht. Beherbergt über 2000 Mitarbeiter direkt an den Ufer und Fuße der EZB. Das Gebäude, welches einen alten Ferrari gilt, die Basis für die Terrasse des Gebäudes bildet. To your left, you can already see the tower of the European Central Bank. This building is 201 meters high and was erected alongside Frankfurt's route. It was designed by the Viennese architects as the old master is a listed building protected by the foundation. Its remains were integrated into the design of the bank's new home. The building was officially inaugurated on March the 18th, 2015, and is the workplace of over 2,000 ECB employees. Just on the riverbank next to the ECB, you can see a building made of glass, steel, wood, and exposed concrete that houses the restaurant. Integrated into the construction is an old loading crane, which in turn is the base for the building's roof terrace. Vor uns die Rundungsstafelbrücke. Zusammen mit der Seilbrücke im Anschluss verbindet sie den Frankfurter Osten nördlich des Mains mit Sachsenhausen und einer dreispurigen Straßenverbindung sowie zwei Mobilitätswege. Im Dezember 2006 berichtet die Jury unter im Vorstand des Architekten Ferdinand Weide und der BGS der Gesellschaft, die eine stählerne Stabbogenbrücke einfach gekreuzt eine sogenannte Brücke vorschlug. Die Gesamtkosten liegen bei Kosten knapp 42 Millionen Euro brutto veranschlagt. 42 Millionen. Am 10. Dezember 2013 die Kosten eingeweiht. Together with the adjacent Hondo Bridge, the East Harbour Bridge serves to connect Frankfurt to Sachsenhausen and south, and features 3 lanes for road travel, as well as lanes for cyclists and pedestrians. Designed by the architect Ferdinand Weide, the suspended steel deck arch bridge was completed and inaugurated in December 2013, and its total construction costs are estimated at around €42 million. Vor uns liegt nun die Einfahrt zum Osten. Wir fahren das nördliche Hafenbecken des Ostens ein. Der Frankfurter Osthafen wurde 1909 geplant und 1912 feierlich
geschlossen und mit